Koktisal horo watwi nobar phaimani bai Amir Hussain mungwi khoroksa borokni khungsa tongthai nokni nukhung khuksawi twlangwi thangkha patimung Sonamura amchaio. Taklai bisini watwi nobar kwbang khlaiwi phainani chengya kho, phiyaba tabukni simino watwi nobar phaiwi dal bidal deramungo klaimani nukjagwi tongkha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisal hor diborni simi hasteni dal bidal thaio watwi nobar phaimani koktwma kasui phaikha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kisaswk sal swkang Mohonbuk Chondal amchaio tongnai Amir Hussain haphangni bwkhaktwi khungsa tongthai nok manmani koktwma. Phiyaba koktisalni watwi nobar phaimani bai nukhung khuksawi twlangwi thangkha. দিদি, নাম কি আপনার? হ্যাঁ? কোনখানে বাড়ি? কি হয়েছে? ঝড়ে কি ক্ষতি করছে আপনার? কালকে বৃষ্টি আইয়া, বান তুফান আইয়া ঘর ইয়া করে লাগছিল, এরপরে ঘর আমরা কংক্রিট করছিলাম, কিছু আগে হয়েছিল। সরকারি ঘর পাইছিলেন? সরকারি ঘর। হ্যাঁ। এরপর কালকে মেঘ বাদল আইয়া বাতাসে এরকম গেছে। ঘর কি পুরা কমপ্লিট করছিলেন নি? অর্ধেক করে এসেছি, আর অর্ধেক করেছিল। হ্যাঁ। শুধু জানালা দরজাটা বাইরে রয়েছে, আমরা পুরোটা বাইরে রয়েছে। পঞ্চায়েত একটু। দাদা, রাত্রেবেলা অনেক প্রচণ্ড ঝড় বৃষ্টি হয়েছিল, বুঝছেন নি? তো অনেক ঘূর্ণিঝড়ে তিনোটা ঘর, বারান্দা যা আছে সব উড়াই লিছে, উড়াইয়া আপনার বৃষ্টি সব ছিঁড়া বিড়া নিছে গা। পরে বাচ্চা কাচ্চা লইয়া দৌড়ে বাড়ি আরেকটা ঘরে গেছি মারানো, গিয়ে তখন ওই ঘরে ছিলাম। কয়টা নাগাদ হয়েছে এটা? এটা ধরেন না, 2:45টার থেকে আরম্ভ করে ধরেন না প্রায় 3টা পর্যন্ত। প্রায় আধা ঘন্টা। আধা ঘন্টার ব্যাপার। এমনি কত টাকার ক্ষতি হয়েছে অনুমান কর? প্রায় 12-13 লাখ তো হইব। কোন জায়গা এটা? এটা চন্দুল কালাপানি। না, নামটা কি আপনার? আমার নাম আমির হোসেন। প্রশাসনিকভাবে বা ব্লক স্তরের থেকে কেউ আইছেন? কেউ আইছে না। Abo hai kheno a salo abo hai khe watwi nobar phaimani bai dal bidal lukurokni nok huk tei mal mata deramungo klaimani nukjakha. Abo hai patimungno nugwi nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khammung. Bureau Report, Chini Khorang. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.